ikut pengatus alay masayang contoh manusia mengulang dosa di mulutnya. Masayang contoh manusia mengulang kesolongan di rohan di badan. Alani nama sarikot do parbuluani upahin dari lewat di bata anak na nasasadai lau manubus dosa di manusia panubusan iman namang bawat kas di roha di parbuluan. Dan kadang nawalo mengulangkan si Soloni dukun di debata diape sasang duri tukuluna bahen tupal dilehon tu tangan siang na tolong bahen tukok na ditijuri puhut di pas tabi ang kasolderwi buruk na mate lihaw pinarsila alani dosa na soniula di tangan alani polsan masilani panotanaw ni masilani puhut hamalurot masilani ay ilo na palurong ko.
hobi ngolung. Pahot malakam, jala pahot mana hapor siaon, ay pakirimon nilo kataridaan hapor siaon. Alay, tuwi si Romo pakirimon, tuwi si Romi pakirimon. Dosen